Jotono no khulumkha ani channel o. Hwnkhe tomungno norok ani channel no tak phano subscribe khlaiya kho hwnkhe subscribe khlai rwdi. Ang kwtal kwtal job advertisement tei online information related video swnamo. Hwnkhe phaidi tini kaisa kwtal notification nailainai. Omo rijakha Tribal Welfare Department ni bwkhaktwi. Hwnkhe norok video no paithak jora twi nai tongdi kaham khe saimana bagwi. Hwnkhe phaidi official notification nailaino, o notification o tamo rijakha. Omo khai official notification, omo Government of Tripura, Directorate of Tribal Welfare Department ni bwkhaktwi rijakha. Borokni email ID tei phone number bo rijak tongo. Tei o notification rijakha 6 tarik September 2022 o. O notification rijakha Tribal Welfare Department, Government of Tripura. Borok online application tlangnai oro je je chini unemployed ST youth rokni bagwi. Oro je je annual family income 2 lakh, 2.5 lakh ni sai kom tongnai rok, borok free job oriented coaching ni classes ni bagwi online application form apply khlai mano, obo borokni official website o thangwi. Hwnkhe omo free no twlangjaknai. Hwnkhe norok video no paithak jora twi nai tongdi kaham khe saimana bagwi. O jaga o application portal details rijak tongo. Omo 8 tarik ni simi no chengkha application form apply khlainani. Omo 30 September 2022 jora tongo. Apply link ang ri rwnai ani description o tei o PDF no bo ang ri rwnai ani description o, norok thangwi download khlai naidi. Hwnkhe ang o jaga o twma twma course offer khlaijak kha hwnkha hwnkhe course number 1 tongo TCS TPS, oro 50 ta tongo. Tei obo 12 months ni bagwi course wngnai. Hwnkhe course 2 tongo combined course, SSC, Railway, IBPS, TPSC combined. Oro bo 50 ta seat tongo. Tei oro duration hwnkhe 6 month. Tei kisa tongo course number 3 hwnkhe combined course GRBT, obo group C tei group D ni bagwi. Haikhe course 4 tongo, obo wngkha hwnkhe TET 1, TET 2, STGT rok ni bagwi. Oro 100 ta, total 260 ta twlangjaknai. Oro STs including PTG, tei kisa PTG omo khai category only. O jaga o hwnkhe 142, hwnkhe hai kheno twlangjaknai o jaga o. Hwnkhe oro je je 2022 o March ni apply khlai tongnai rok, borok oro apply khlai manglak hinwi sajakha. Tei financial support wngkha hwnkhe beneficiary khaibai 50% rwjaknai. Tei 50% wngkha hwnkhe jephuru biometric tei hard copy admission registered rwkha wngkha hwnkhe aphuru tei 50% rang rwjaknai. Wngkha hwnkhe obo to biometric attendance system wngnai, class kaham khe no khlaijaknai, hwnkhe norok tomungno interested tongkha wngkha hwnkhe norok apply khlaina muchung khai annual income 2.5 lakh ni sai kom wngwi tongkha hwnkhe family annual income norok apply khlai naidi, khlaina muchung kha wngkha hwnkhe. Tei oro eligibility criteria bo tongo. Nai naidi, oro permanent resident of Tripura wngna nangnai, tei bo ST community ni wngna nangnai, chini Tiprasa ST wngkha hwnkhe oro apply khlai mannai. Tei family annual income khe 2.5 lakh ni sai kom wngkha hwnkhe apply khlai mano. Tei o jaga o DCM tei SDM ni annual family income bo omo upload ma khlainai hinwi sakha. Wngkha hwnkhe o jaga o class 10 pass tei equivalent group D, obo wngkha hwnkhe group D ni bagwi, tei graduate 50% mark mani graduate B.Ed, D.El.Ed rok khlaijak, bo oro apply khlai mano. Wngkha hwnkhe omo je pori tongnai borok apply khlai manglak, oro sakha regular student rok je course paijak, hai khe course paijak rok borok apply khlai manai free job oriented coaching ni bagwi. Wngkha hwnkhe oro procedure tongo, procedure wngkha hwnkhe to official website o thangdi, norok thangkha hwnkhe oro register khlai naidi. Wngkha hwnkhe oro class 10 ni merit mark bai merit list swnamjaknai. Hwnkhe swnamjak kha wngkha hwnkhe norokno norokni merit list nukgano borokni official website o. Tei terms and condition bo tongo, nai naidi terms and condition. Hwnkhe norok tomungno apply khlaina muchung kha wngkha hwnkhe free job oriented coaching ni bagwi norok apply khlai di, o 30 September 2022 jora tongo kwbangma course ni bagwi. Wngkha hwnkhe norok tabuk phano ani channel no subscribe khlaiya kho, hwnkhe subscribe khlai rwdi. Hwnkha hwnkhe je je candidate interested tongnai apply khlai nadi. Hwnkhe. Hwnkhe tini bagwi amswk nung situng, jotono no hambai.